Iti karitagun daw mga ka-JCQ ket adda nga mismo diti Barangay Valenciano iti ili ti Banna Ilocos Norte mismo nga ditoy terminalan iti Lawag Banna ang mga ka-JCQ gapuan na pilaang detoy balaygi ngayon sa yangkat ti Municipal Police Station na Banna nga daytoy ket maysa bypass operation lusa din no mga ka-JCQ nga natiliw iti maysa nga driver iti Lawag Banna mga kaibigan. Intiboyan dito adamag, mga ka-JC. Balaygi anatiliw ti maysa barangay Kagawad, iti barangay Crispina, Banna. Babaen tinaysayangkat nga anti-illegal drug bypass operation, iti barangay Valenciano, Banna, Ilocos Norte. Iti panagisarsarita ti JCQ News Team, kani Police Captain Ashley Kakayurin, iti Municipal Police Station Banna, ket na bigbig ti suspect, tinaysayangkat nga operasyon, ani Ramil Cacao I Dumali, agtawen iti 31 na asawaan, may sa barangay Kagawad, may sa jeepney driver, ken residente, iti barangay Crispina, Banna, Ilocos Norte. Inbaga na anatiliw ti suspect, kalpasan ang aktuaran ang naglawkot ti may pagarup a maysa nga heat seal transparent plastic sachet ang naglaon daytoy ti may pagarup a shabu iti maysa pulis ang nagpamarang akas pusher buyer. Nakumpiskar ti 5 nga heat seal transparent plastic sachet ang naglaon ti maatap a shabu nga agdagsen daytoy ti more or less maysa a gramo nga agbalor met daytoy ti 6,800 pesos. Naamuan ti JCQ News Team at ti suspect ket may sa drug surrendery editawan 2015 ken may bilang daytoy nga high value individual. Nimbaga oras mo sir, nabayag nga man tayo ti subject tayo sir? When ako nabayagin dati subject tayo ket babayin pa lang iti result iti previous operations iti kabang-ibang nga lugar ken iti ili tayo aban na. Okay, so adagiti pakailing kan na daytoy sir kadagiti previous nga operasyon tayo. Kasta nga rod Sir Darwin. Babayin iti panag-monitor tayo ken panag-validate tayo rumor daytoy nagan daytoy subject tayo daytoy suspect. So sir, barangay official sapi daytoy sir suspect. Basta nga rod sir dahil ket may isang barangay official iti may isang barangay iti Banna. Ken dahil ket talagang the involvement na babayin pa lang kadagiti news what tay nga validation iti lugar tayo. Outside Banna or dito ilang Banna iti operation na sir? Digiti transaction nakita dapat iti ruar iti ili tayo. Ngayon nang ro na launay iti lugar tayo diti Banna ken at digiti pakailing kan na drug personalities. So ano iti level dating personalidad sir? Diti suspect tayo ket may isang high value individual. Iti panagisarsarita ti JCQ News Team kani barangay Kagawad Ramil Cacao ket naiget ang naglikodan na, akukwa na, dagiting nakumpiskar, amaatap, asyabu. Manong, ano pa ko naman dito, napasamat kanyam? Di makunag circuit, no apay nga pinabulsahan. But, agrubwat ako may tayo, sir. Nag-reward din dito, Fortuner nga lugan, may damo yun. That, hinaras and yung nag-TJ pa, sir, nga pinabulsahan dito. Ano trabaho manong? Driver, sir. Okay. Nabay ka nga driver, ano? Nabayagan na sir. Iti jeep, taong pa iti mga taon. Taga-ano ka manong? Crispy na sir. Manotawan tayo? 36 sir. Ada asawam? Ada sir. Okay. So dito may pagpabasol kanyam, ada aramid mo kastoy? Dati yung sir surrendery at hindi pa lang 2015. Kung awamot yun sir, gusto sir ka dapat. Muno apay mo kasi nanda. So kasano iti namay anda kanyam? Basta pili dang airward yung nagtay jeep sir ito tayo pero may guyod-guyod na kada uray lang tim-tim ugyo. Apay ko lang sir guwanta pa bulsada mo. Okay, so adot paserom tatayon manong? Awang pa sir, grupo atap pa lang ko mo sir. Nga agpalawag. Oo sir, makuna ka sir ka.
tulungan da kumata no apay kasi pang pumenda ti tao o ti arano. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.